بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manga pagali ku, manga Bangsamoro, sambaya-baya pagangata pakikineg sa kanu nia manem a kapangagi tanu sa kanu nia ba a gay na Isnin, ya nin sia paganay na kapanginsukur sa Allahu Ta'ala sa sabap sa kanu nauma manem u umur tanu su nia a gay. Pangenin tanu sa Allahu Ta'ala na pamayasan tanu nin sa madakel mapia sa dunia akhirat. Kagina ka maitu na ya tanu maudu saguna na manga tanda a kalilini nu ulipen sa kanu Allahu Ta'ala a namawi salkanin. Nia ba i pembitialan tanu, na ngin ba nia manem i manga tanda a amengka mailay sa kanu tau i nia ba a manga tanda na pakatutulu sa ya maitu na kalinian nin su Allahu Ta'ala a namawi salkanin a isa-isa nin bu. Kagina ka maitu na ya nia pagan-paganay ka timbalen tanu i bitiala nia sa ya nin mana na sia tanu pong sa paganay nia. Nia ba na ya tanu nia napamili atawa ka napundut na 10 timan a manga tanda sa amengka aden kanu tau i nia ba na ya maitu na isa atawa ka manga pedtandan sa ya nin mana na kalinian nin su Allahu Ta'ala mawi salkanin. Na ya nia paganay na tig a basa Arab a mahabbatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya maitu na kalilini nu tau antu sa kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tembu pan ka su tau a Muslim, babay mama, ka kalinian nin su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tanda ba intu sa ya nin mana na kalinian nin su Allahu Ta'ala. Kagina dili matalima na akal atawa ka dili matalima na pagitung i su tau a kalinian nin su Allahu Ta'ala na ya nin mana na di nin kalinian su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tembu pan ka kalinian ka su Allahu Ta'ala na ya nin mana na kalinian ka su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kagina tembu antu nadtalu i su kalini kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na entu ba i tanda sa kalinian ka su Allahu Ta'ala, ka tembu pan ka ya nengka bu kalinian su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na dili kapakayan, dili matalima. Apia ngin i kapedtalu nengka sa entu ba, kalinian ka benal su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uway di nengka kalinian su, uway, upama tig ka kalinian ka su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya nin mana ba intu na kalinian ka su Allahu Ta'ala. Kagina di matalima na akal i su tau antu a kalini sa kanu Allahu Ta'ala na di nin kalinian su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tembu pan antu nadtalu i, tembu pan ka kalinian ka su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ya nin mana na nakunut den. Sigurado den na kalinian ka bun su Allahu Ta'ala. Kagina enduken, kagina su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sekanin i napatuntay sa lekitanu sa kanu Allahu Ta'ala, sa pinamandu tanu nin a manga umat nin sa ngin-ngin i panun i kasimba tanu kanu Allahu Ta'ala, endu panun i katuntay tanu sa isa-isa nu Allahu Ta'ala bu. Endu su langun nu manga ped pan a dait a pedtuntayan nu ulipen sa kanu Allahu Ta'ala a namawi salkanin, entain i namandu lun? Na su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na endu sekanin i napasampay sa kanu agama Islam sa lekitanu. Na endu sekanin i minayag sa kanu lalan a pakatumpal sa kanu Allahu Ta'ala. Na serta na sia kasampurna sa kinadtalu nu Allahu Ta'ala nia sa pakikinegen tanu i amengka tidtu-tidtu a kalinian ka su Allahu Ta'ala, na ya nin mana paginuguti ka su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na nia su kadtalu nu Allahu Ta'ala a sia na dalem sa Surat Ali Imran, ya number a ayatan nin na 31, tig u Allahu Ta'ala, "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhbibkumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum. Wallahu ghafurur rahim. Qul in kuntum, edtalu ka ya Muhammad. Qul, edtalu ka ya Muhammad. Entain i sinemugul lun? Su Allahu Ta'ala. In kuntum, amengka ya nu kaaden sekanu manga umat ku, tuhibbunallah, i kalinian nu su Allahu Ta'ala. Fattabi'uni, na paginuguti aku nu, tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amengka sabenal-benal a ya nu kaaden sekanu a manga umat ku, tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sekitanu den ba nia, ka kalinian nu su Allahu Ta'ala, na ya nu enggula na paginuguti aku nu. Paginuguti aku nu sia sa kanu inisugu ku, ha? Na edsanggilai nu menem su inisapal ku. Entain tu ba? Su inisugu u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kagina langun nu inisugu u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na lu bu ebpun kanu Allahu Ta'ala. Maitu bun i langun na inisapal nin. Na amengka maitu ba i enggula nu, tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa nia ba kadtalu nu Allahu Ta'ala sa ya nin maana na amengka sabenal-benal a ya nu kaaden na kalinian nu su Allahu Ta'ala, paginuguti aku nu, tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yuhbibkumullah, na kalinian kanu nu Allahu Ta'ala. Wa yaghfir lakum dhunubakum, endu ampunen nin salkanu su manga dusa nu. Wallahu ghafurur rahim. Su Allahu Ta'ala na sekanin i pangampun a malimu. Ya kadtalu ni Al-Hasan Al-Basri rahimahullah sa nia ba a ayatan. Nia ba kinadtalu nin mana sa nia ba binatia tanu nia ayatan na tig nin a amengka ya nu kaaden i kalinian nu su Allahu Ta'ala, tig u Nabi Muhammad, atawa ka tig u Allahu Ta'ala, na paginuguti aku nu, tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ya kadtalu ni Hasan Al-Basri, na ya tig nin sabut u manga taw. Ya sabut u manga taw na silan na kalinian nilan su Allahu Ta'ala. Na ngaka pan, ka sabap sa kanu nia ba ayatan, na binatalu silan nu Allahu Ta'ala sa kanu entu ba a tindeg nilan sa matatig a pedtalun nilan i kalinian nilan su Allahu Ta'ala, ngin a binataluan nu Allahu Ta'ala sa kanilan? Kagina aden manga taw a pedtalu sa kalinian nilan su Allahu Ta'ala, ugaid a matag ilan pedtalu na ilay ka ka pedsangkangan nilan su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Endaw i manga suguan u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dikena nilan paginugutan. Ugaid a ya nilan claim, ya pakaliu sia kanu bitiala nia, kalinian nilan su Allahu Ta'ala. Na sabap sa kanu nia ba ayatan, na nabistu silan sa ya nin maana na tembu antu amengka ya nu kaaden i paginugutan nu su Allahu Ta'ala, i kalinian nu su Allahu Ta'ala, i paginuguti aku nu, tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kagina ka di silan paginugut kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na nabistu ba antu i ya nin maana dikena benal su kapedtalu nilan antu sa kalinian nilan su Allahu Ta'ala. Ya kadtalu ni Ibnu Kathir rahimahullah, na tig nin, hadhihil ayah hakimatun ala kulli man idda'a mahabbatallahi wa laysa huwa ala tariqatil Muhammadiyah. Nia ba tig i Ibnu Kathir rahimahullah, ayatan, na nia ba tig nin i pegkukum. Nia ba i pegkukum, sa ya nin pegkukumen na su entain i taw a ya nin pedtalun na kalinian nin su Allahu Ta'ala. Inunta na matag nin pedtalun i kalinian nin su Allahu Ta'ala na amengka ilen nengka na dikena ya nin ukit i ukit u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uway, inandag bu sa tig nin kalinian ku su Allahu Ta'ala, ugaid a amengka ilen nengka na di nin paginugutan su ukit antu a inipamana u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Enduken? Kagina ilay ka mambu su Allahu Ta'ala na di tanu kailay sekanin. Ka lu tanu pamailay sekanin sa gay a mauli. Na entain i sinugu nin? Ya nin sinugu su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Antu ba i nakatapik sa kanu Qur'an endu su hadis nin. Antu ba langun-langun antu ba sa Qur'an antu manga panduan nu Allahu Ta'ala. A ya nakapasampay lun na su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na da intu pinali nin. Da inagiasin lun ka endaw den i pidtalu nu Allahu Ta'ala. Na entu ba i inisampay nin sia sa kanu manga umat nin. Na tembu antu su taw antu a edtalun nin i ya nin maana kalinian nin su Allahu Ta'ala, na umengka di nin paginugutan su entu i sinugu antu, sinugu nu Allahu Ta'ala antu, ya nin maana su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na di besen mabistu. Mabistu, ya nin maana dikena benal kanu kapedtalu nin antu sa kalinian nin su Allahu Ta'ala. Kagina ya pedtalun na kalinian nengka su Allahu Ta'ala na paginuguti ka i ipamandu na sinugu nin anan. Kagina taw pan ka sinugu, na su sinemugu antu na ya nin enggalebeken na upama na su endaw i inisugu nu sinemugu. Ya tabia amengka mamagakal su upama su sinugu. Na tembu antu kagina hasha, upama na di, su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kasaligan sekanin. Na tembu antu, na entu ba i pedtalun ni Ibnu Kathir, na nia ba tig nin a ayatan, na nia ba i pegkukum sa langun a taw pan a ya nin pedtalun na kalinian nin su Allahu Ta'ala, inunta bu na matag nin pedtalun na dikena ya nin paginugutan su ukit u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kagina amengka maitu ba i bitiala nu taw sa Tig nin, kalinian ku su Allahu Ta'ala, inunta bu dikena nian nin paginugutan su ukit u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inisugu nu Nabi Muhammad antu ba i inisugu nu Allahu Ta'ala. Endu inisapal nin antu ba i inisapal nu Allahu Ta'ala, pakapagayun bun. Na ya nin mana na pendalebut su taw antu sia kanu kapedtalu nin sia, ya nin mana na kalinian nin su Allahu Ta'ala. Ka dikena nin kalinian su Allahu Ta'ala, lu bu sangali antu. Lu bu sangali antu. Taman sa amaingka maitu ba i enggula nin na taman sa di nin paginugutan su endaw i inisugu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na di pan edtalun na ya nin mana kalinian nin su Allahu Ta'ala. Na tembu antu, makasayat tanu sia manga pagali ku, manga Bangsamoro, i su taw na amaingka sabenal-benal pedtalun nin paginugut su Allahu Ta'ala, udi na kalinian nin su Allahu Ta'ala, na ya nin den tidtu-tidtu ilen na endaw i kinapayag u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanu agama. Uway, endaw i ukit a inipayag u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sia kanu kapagagama. Na di nin panalinen, di sekanin manguman, di sekanin upama na embagu, di sekanin mamagu, upama na aden antu embid'ah, di kapakay embid'ah sekanin. Ka ya nin mana na makaliu sa kanu ukit a inukitan nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amaingka maitu ba, na ya nin mana na dikena nin tidtu kalinian su Allahu Ta'ala. Na maitu pan su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabap lun antu ba, na ngin i paganay antu manga pagali ku, manga Bangsamoro, a tanda sa ya nin mana na su ulipen, su manusia babay mama, kalinian nin su Allahu Ta'ala na malu lun, na tembu pan ka amaingka nengka kanu entu ba manusia babay mama i kalinian nin su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tanda ba entu sa ya nin mana na kalinian nin su Allahu Ta'ala. Kagina tembu pan ka kalinian nu ulipen, papayumanan tanu, kalinian nu ulipen su Nabi Muhammad, na entu ba i pakatutu sa ya nin mana benal i kapedtalu nin antu sa ustu i kapedtalu nin antu sa kalinian nin su Allahu Ta'ala. Kagina entu ba su sinugu nu Allahu Ta'ala su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na makatundug a nia. Ikadua tanda sa amaingka maaden kanu ulipen atawa ka manusia babay mama, na ya nin mana kalinian nin su Allahu Ta'ala. Tanda ba nia ba, nia ba ikadua nia. Na tig nin, hubbu man yuhibbuhu Allahu azza wa jal min ibadihi al-mustafin al-akhyar. Na kalini nu taw antu, manusia, ulipen, sa kanu entain i nalinian nu Allahu Ta'ala a mapulu a masla, sia sa kanu manga ulipen nu Allahu Ta'ala manga mapia. Su Allahu Ta'ala, na su manga ulipen nin a manga mapia, ya nin mana su paginuntulan. Babay mama, apia ngin a bansa nin, ya importante na paginugut silan sa Allahu Ta'ala. Na entu ba a manga taw na kalinian ba entu nu Allahu Ta'ala. Na tembu pan ka entu ba a taw ka kalinian nin ba entu, manga taw ba antu a nalinian nu Allahu Ta'ala, na ya nin mana tanda sa kalinian nin su Allahu Ta'ala. Na nanta pan mambu ka matalima na akal benal mambu i, upama ka su kalinian nu Allahu Ta'ala manga taw na seka a ulipen na di nengka kalinian, na ya nin mana dikena ka paginugut su Allahu Ta'ala. Na kagina ka dikena ka paginugut su Allahu Ta'ala, ka di nengka kaayunan su endaw i nalinian nu Allahu Ta'ala, dikena nengka kalinian su Allahu Ta'ala. Kagina amaingka su taw a, dikena ta ipamayagid, kalinian nengka su isa a taw na isita makapagayun kanu salkanin a ukit, na entu ba. Ngin i ikadua nia, su hubbu man yuhibbuhullah, su kalini nu taw sa kanu entain i nalinian nu Allahu Ta'ala a taw, ya maitu na su manga ulipen nin a manga mapia. Na nia ba i dait sa kanu taw a Muslim. Na apia ngin den i upama na di kapegkaayun nu ginawa nengka, na tembu pan ka su manga taw antu mapia i kaislam nin. Na amaingka pegkiug ka sa ya nin mana na maaden ka sa kalinian ka su Allahu Ta'ala, kalini ka ba i namba manga taw. Uway, upama ka aden galebek nengka a di pakadsugata kanu entu ba manga taw antu manga mapia, ya pedtalun a nia manga mapia a manga ulipen na pamaginuntulan. Uway, pamaginuntulan, pagagama sa, ya nin mana penggalebeken nilan su langun nu manga suguan nu Allahu Ta'ala, pedsanggilan nilan su manga inisapal nu Allahu Ta'ala, na entu ba a manga taw, na amaingka kalinian nu taw i entu ba, sa ngin i pedtalun a kalinian nin, ya nin mana na di nin guntilan silan. Gemanat sa pusung nin, bitiala nin, endu manga kapagawidan nin kanilan na kalinian nin silan, di nin guntilan. Na tembu pan ka maitu ba na ikadua ba entu a tanda sa ya nin mana su taw antu, kalinian nin su entain bun i kangalinian nu Allahu Ta'ala sa kanu manga ulipen nu Allahu Ta'ala, ya nin mana manga manusia, na entu ba, na ya nin mana na tanda sa su taw antu na kalinian nin su Allahu Ta'ala. Na apia entain i manga taw a nia. Apia entain, dikena bansa nengka, upama maya ba sa lekitanu manga Bangsamoro. Apia entain a manga taw, a manga ulipen nu Allahu Ta'ala, magidsan bun i ngin a lahi nin, ngin a nasiun nin, Bangsamoro, atawa ka dikena Bangsamoro, upaman dun san, Pakistani, Malaysia, Indonesia, basta Muslim pan. Ka langun na namba na manga ulipen nu Allahu Ta'ala ba namba, na kalinian nu Allahu Ta'ala ba namba manga taw, amengka mamaginuntulan silan. Na tembu pan ka kalinian ka ba entu, ya nin mana tanda sa lu sa leka su pedtalun antu a kalinian nengka su Allahu Ta'ala. Enduken, manga pagali ku manga Bangsamoro? Mana ya nin manga upaman ba nia ba. Sa ya nin mana na kalini nu taw sa kanu manga ulipen nu Allahu Ta'ala manga mapia. Ngin i manga upaman nin? Kalini nengka sa kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam i paganay. Kagina nan ba ped a ulipen nu Allahu Ta'ala. Kagina manusia bun su Nabi Muhammad. Na kalini ka su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa kagina ka upama na da nengka matabu, da tanu matabu ka ya bu nakatabu na su manga taw antu manga nanguna. Na ngin a kalini nu, na ya kalini nu gamanat sa pusung. Na kalinian sekanin, endu su langun nu inipapata nin, enggalebeken, enggalebeken. Endu su langun-langun nu inisapa nin na sanggilan ka namba i ped a tidtu-tidtu mana na kalini kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namba i tidtu-tidtu nin. Na kalini sa kanu Nabi Muhammad, endaw i papata nin na enggalebeken, na enggalebeken nu taw. Endaw manem i upama na sanggilan, pingkuan na sanggilan. Ya nin mana su manga sunat nin. Upama su manga enggalebekan nin. Upama ka su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na langun nu pinggula nin, manga ukit nin, maya kinadsambayang nin, na maya i pas nin, na su kinapuasa nin na maya i pas nin, su kinaghaji nin na maya i pas nin, su langun nu pinggula nin pan a manga ukit-ukit nin. Magidsan bun i manga galebekan nin, endu manga kangadtalu nin. Namba a simba, na nasisita ba entu a upama na paginugutan. Kalinian ba entu sia i mana matalima ta. Ka ped ba entu a mana na pedtalun antu a kalini sa kanu kangalinian nu Allahu Ta'ala antu kanu manga ulipen nin. Entain pan? Su manga sahabat nin. Su manga sahabat u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na dait a benal kalinian nu taw a Muslim ka tanda ba namba sa kalini nengka kanu Allahu Ta'ala. Ka amengka di nengka kalinian su Nabi Muhammad, maitu pan su manga sahabat, maitu pan su manga taw antu manga mapia, na itagu nengka sa ginawa i ya nin mana, ya nin katimbalan na dikena ka Muslim. Ya bu kapamagilay sa ngin a tabang, ya nin mana upama ka seka. Ka ya nin mana da di nengka kalini ka guntayan nengka. Ayaw pan umengka mapanilatilan nengka silan. Na tembu antu, di kapakay a kamal i upama ka su manga Muslim, manga ulipen nu Allahu Ta'ala, na di nengka itampila, na apia su aden pan manga kanggula, su manga sahabat. Su manga sahabat, na aden manga grupu, aden manga grupu sa maya sia sa dunia na aden. Ya nin kailay sa nia ba manga sahabat a nia, na aden sa kanu manga sahabat i maya manga lebut. Maya manga tagakalan. Wal iyadhu billah, subhanallah. Ilay nu ka nakasaut i maitu ba sa kanian na upama na kanian na kapet. Na ngintu entu ba ukit? Na upama na matalima na akal nengka, ya nin mana na nia ba manga taw a tidtu-tidtu a nalinian nu Allahu Ta'ala, nia ba i manga sahabat a nia. Endu taman kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, endu su manga sahabat nin, Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, taman kanu manga kuana pan a aden matun ka ulipen. Manusia a ya nin mana na pedtalun nin i kalinian nin su Allahu Ta'ala. Uway, tidtu-tidtu a paginugutan nin su Allahu Ta'ala. Tidtu-tidtu a kalinian nin su Allahu Ta'ala, na inunta na mapanilatilan nin su nia ba i manga sahabat u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na entain pan i manga Muslim a manga mapia, di matalima na akal intu. Ka amengka entu ba i edtalun nia, da kangguna na kapedtalu nin antu sa kalinian nin su Allahu Ta'ala ka dikena benal. Ya nin mana, malinganan tanu. Na entu ba ikadua nia na su kalini nu taw sa kanu entain i nalinian nu Allahu Ta'ala sia kanu manga ulipen nin a manga mapia, entain entu ba, iganat kanu Rasul sallallahu alaihi wasallam, endu su manga sahabat nin mana si Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, taman kanu langun-langun nu manga sahabat, endu su manga Muslim pan antu a manga tidtu-tidtu, upama na kangapia nin. Kagina, tig a nia ba, explain a nia ba, su taw tig nin a kalipungetan nin su manga sahabat u Rasul sallallahu alaihi wasallam, na tig nin na la hadda lahu fi mahabbatillah, na da tig nin. Upama ka maitu ba i kapet u taw sa kalipungetan nin su manga sahabat, apia entain kanu manga sahabat kalipungetan nin. Ayaw pan umengka pangantapen nin sa tig nin na magakal, manga lebut, na apia tig nin paidu, na da pedtalun a kabenal kapedtalu nin sa kalinian nin su Allahu Ta'ala. Da kabenal, apia paidu, apia matungaw. Na da kabenal a kapedtalu nin antu sa kalinian nin su Allahu Ta'ala. Amengka maitu ba i kapet nin, na pegkuntilan nin su manga sahabat, endu entain pan i manga Muslim a paginuntulan ka dikena maitu i pedtalun a upama na kalini su Allahu Ta'ala. Na su tau man antu tig nin a di nin palitiayan i su manga pan pan a manga bitiala sa kanu agama Islam, ya nin manga upaman na aden manga malaikat. Aden manga malaikat. Na endu su ped pan antu a manga inipeg u Allahu Ta'ala a ya nakadtapik lun na su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na di palitiayan nu tau. Na ya nin pedtalun na paginugut su Allahu Ta'ala. Ya nin pedtalun na kalinian nin su Allahu Ta'ala. Inunta di nin palitiayan su manga ped antu a, atawa ka di ka pan, na su ped bu ka, ni kaan ku su langun den a inipeg u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maya ba tig nin, nia ba i benal i aden manga malaikat, benal i aden manga pinamedsuguan a ngauna. Na di nin kapakay, di nin kapaginugutan. Ka amengka di nin kapaginugutan, na maitu ba i manggula nengka, apia ngin i kapedtalu nengka sa kalinian nengka su Allahu Ta'ala, na maitu ba, apia matungaw a kabenal a kapedtalu nengka antu sa ya nin mana na kalinian nengka su Allahu Ta'ala ka dikena benal. Ka ya nguna nia ba pakapagunuta. Na nia ba i ikadua nia. Ikatelu, manga pagali ku manga Bangsamoro. Sa liu santu i nauna antu, ngin i nauna antu a tanda sa ya nin mana na kalinian nu ulipen su Allahu Ta'ala a namaluy sa lekanin amengka kalinian nin su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikadua nia, na kalinian nu tau antu su entain i kalinian nu Allahu Ta'ala kanu manga ulipen nin. Gemenat den kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, endu su manga sahabat nin, sa su langun-langun nu manga sahabat, endu su langun nu manga Muslim pan a manga mapia. Ipeliu ta su di manga mapia, manga dupang. Ka salakaw intu. Na entu ba i ikadua antu. Ikatelu a tanda sa ya nin mana su tau na kalinian nin su Allahu Ta'ala, lu sa lekanin su pedtalun a kalini su Allahu Ta'ala a namaluy sa lekanin, na tig nin a ar-ridha bima yu'tillahu wa bima mana', atawa ka wa bima yamna'. Su tau antu na matalima nin sa mapia su endaw i inenggay nu Allahu Ta'ala sa lekanin a rizki. Su da inggay sa lekanin nu Allahu Ta'ala na maitu ba matalima nin. Ya nin mana na endaw i rizki nin, na makalila sa mapia su pusung nin. Su da nin man makua, na maitu ba makalila su pusung nin sa na tanda ba i nia ba sa tamupan ka maya ba a tau i aden sa lekanin ba i nia ba a sipat. Na ya nin mana na san sa lekanin su lini sa kanu Allahu Ta'ala. Kagina ilay ka mambu mana, nia ba i katamanan na tau ba nia sa dunia. Magidsan bun i sia ba i gemenat sa rizki a nia. Na da man lekas a nia. Ya bu lekas a kapegkakua sa manga rizki a nia, nia ba i manga bagi a nia. Ame matatig a ame aden mau pakatibang bu i katamanan nin, endu aden pakakua sa maya nia rangku, aden pakakua sa endaw san a mau mbibidaya sa maya nia, practical nia ka pembitialan tanu sa katawan tanu langun, kena mata tanu, kakinega ta, ngila tanu, mbibidaya i manga manusia nia. Aden malu, aden pamana maya manga bedtuan tanu, maya manga saya manga tau. Ka maya aden manga posisyon nin. Na aden maya manga miskinan, aden malu manga kakawasan, bibidaya na ugaid na langun-langun na namba, na ya mapulu su Allahu Ta'ala antu, tidtu a magilek su Allahu Ta'ala. Ugaid na pantag sa kinambida-bida nan, na nan namba i inukulan nu Allahu Ta'ala. Kagina di masulut sa papamagidsanen i katamanan nin ka di gkapia i kapaguyag-uyag ka amengka kakawasan langun, na da mamelimpio. Amengka kakawasan langun, na di gkapia i kandalepa ka uman i isa da malini enggagalebek sa manga galebek ba nia pamakatabangay. Ka da mamelimpio. Da upama na maumbal a pamaya tiboy, da maumbal a kuana sa baplu, na entu ba, na tembu antu, su tau na amengka sabenal-benal kalinian nin su Allahu Ta'ala, na ya nin mana na matalima nin sa mapia su endaw i inenggay nu Allahu Ta'ala sa lekanin a rizki, na su da man makanggay nu Allahu Ta'ala sa lekanin, na apia kapakapasya da nin makua, na matalima nin bun ka entu ba i bagi nin. Ka da ka malitiaya sa di nengka makua i rizki nengka, makua nengka i rizki nengka. Ugaid na ya bu leka na kapaginapas. Na amengka da nengka makua na lila ka sa mapia. Ka tanda ba entu sa ya nin mana na kapegkalini nengka sa kanu Allahu Ta'ala a namaluy sa leka. Na tembu antu, kagina pembalinganan ku, manga pagali ku manga Bangsamoro. Aden hikmat nin, aden wisdom sa nia ba a kapagenggay nu Allahu Ta'ala sa kanu manga rizki, udi su manga bagi kanu tau na mbibidaya. Kagina upama bu ka su Allahu Ta'ala ka inopinan nin den, sa ya nin mana inisambulak nin den, na makabinasa. Inipahayag u Allahu Ta'ala. Inipahayag u Allahu Ta'ala sia Suratu Shura. Inambar a ayatan a nia. Sia na den Suratu Shura. Tig u Allahu Ta'ala, "Walau basatallahu rizqa li ibadihi labaghaw fil ard, walakin yunazzilu biqadarin ma yasha, innahu bi ibadihi khabirun basir." Umana bu, tig u Allahu Ta'ala, ka basatallahu rizqa li ibadi, ka ya nin mana inisambulak nin den. Upama inopinan nin den su rizki antu sa kanu manga ulipen nin, ka ya nin mana inenggay nin den sa da nin umbali sa limit, labaghaw fil ard, na endupang silan sia sa lilu na lupa. Ka ngin i kaidan kun, upama ka uman i isa ka nanggan sa rizki a, endaw i taman a upama na migkasaya-saya upama rizki, na tembu, ilay nu manga pagali ku manga Bangsamoro ka madakel i taw. Aden antu na su pakampaganay antu na da pun gay gadupangan nin. Kagina aden antu paiduy kulta nin. Na ugaid enggu ka aden i na kulta, na langun na pibongan nin. Linemu sa Manila. Langun kagina pendede den kagina langun na kalinian nin. Magidsan bun i haram, dikena haram. Na kalinian nin kagina kulta. Na tembu antu, di ka pagkuana ka entu ba i kapianan nin. Na nia den ba, mbibidaya sa maya ka aden matun ka paiduy kulta nin, aden paiduy wata nin, inunta pagapasang menem sa wata. Na kagina su Allahu Ta'ala na tidtu-tidtu i kalimu nin kanu ulipen nin, na seka di nengka katawan i makagapia sa leka. Na su Allahu Ta'ala i kalimu ka nin a benal. Na tembu antu, entu ba i pidtalu nu Allahu Ta'ala, umana bu ka upama na inopinan, ya nin mana inisambulak u Allahu Ta'ala su rizki sa kanu manga ulipen nin, na endupang silan sia sa kanu lilu nu lupa. Ugaid a su Allahu Ta'ala na yunazzilu biqadari ma yasha, na ipagenggay nin sa pelimitan nin, u ipagangkan nin sa endaw i kagkahanda nin. Enduken, ilay nu, seged a ayatan na, innahu bi ibadihi khabirun basir. Kagina su Allahu Ta'ala na sekanin i labi a mataw sa kanu kanggula nu manga ulipen nin, ngin i makagkapia sa kanilan. Na tembu antu manga pagali ku manga Bangsamoro, di ka pegkenu, di ka pembuku i kamiskinan ka, na ka talima ka sa mapia i upama na miskinan ka, talima ka sa mapia i endaw i nauma na uyag-uyag ka, endaw i nauma na ilmu nengka, endaw i nauma na rangkun ka, endaw i nauma nengka sa kanu pagapasen nengka ka namba na itagu nengka sa ginawa i pamalasan kanu Allahu Ta'ala kagina tanda sa ya nin mana na lu sa leka su kapagkalini, lu sa leka su kapagkalini kanu Allahu Ta'ala ma lu sa leka kagina. Ilay ka mambu su taw a di makatalima sa kanu inumun sa lekanin na, entain ngala nin besen, endaw pebong i di nian antu kapedtalima, entain ngala kasenditan nin. Da kasenditan nin ka su Allahu Ta'ala, ka su Allahu Ta'ala i pagenggay sa rizki. Na apia ngin i kadawan nin sa tig nin di. Da man, da pedtempuan ku gira, ngin a kagumay ku, ngin a kamay ku, miskinan aku. Apia talunin sa di nin talun. Na ya nin bun kasenditan na su Allahu Ta'ala, kagina su Allahu Ta'ala i pagenggay sa kanu langun-langun nu gigisa. Na tembu antu, nia ba, na tig a, ya explain a nia ba na tig u manga ulama, fala taskhut, enda ka kalipunget sa kanu endaw i bagi nengka. Li'annahu a'taka, kagina su Allahu Ta'ala su inenggay nin ba anan sa leka, liyakhtabiraka, na pedtesen ka nin. U ngintu matalima nengka, kadsukulan nengka i namba inenggay nin sa leka katamanan. Inenggan ka nin sa anan antu, di ka nin panggan sa wata. Apia ngin i kapapag-hospital, upama na sa duktur kapapagilay. Na da bun ka di bun pembuat i wata. Aden man antu mimbuat na sakataw bu. Na nan i kaped nengka anan, pagubayan ka madakel benal i wata nia, kadsukulan nengka benal. Na talima ka ba intu i sakataw antu. Talima ka ba intu apia da pan antu. Kagina entu ba na liyakhtabirak. Pambatalun ka nin. Wa mana'ak, di nin ipanggay sa leka, liyabtaliyak, ka endu ka nin bun kates. Su Allahu Ta'ala na sekanin i mataw sa kanu kanggula nengka magidsan bun inenggan ka nin, endu da ka nin enggi sa kanu kapanganay nengka, na yuhibbak, kalinian ka nin. Kalinian ka nin. Kagina dikena sabap sa leka, paginapas ka. Ugaid na entu ba. Na kagina ka maitu, faqabil taqdirahu bil qabul. Na ya nengka mambu upama na isumbak sa kanu inukul u Allahu Ta'ala antu a maitu ba, na talima ka sa mapia. Wabtila'ahu bir ridha. Su ipembatalu nin antu na talima ka sa mapia sa ya nin mana makalila ka. Na entain i taw a maya ba, na nia ba i taw a nia ya nin mana lu sa lekanin su tanda. Ya nin mana kalinian nin su Allahu Ta'ala na malu sa lekanin amaika makatalima sa kanu endaw i inenggay nu Allahu Ta'ala sa lekanin manaut masela. Kagina su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ped sa kanu dua nin, ped sa kanu ipangeni-ngeni nin, na nia, tig nin, as'aluka ridha ba'dal qada. Pangeni aku sa leka ya Allah, sa makalila i pusung ku sa matalima ku su endaw i inenggay nengka sa laki, ba'dal qada, sa kanu ulian nu entu ba i kinaukul nengka lun. Na entu bun antu ya nin mana ikatelu a sipat u taw sa kalinian nin su Allahu Ta'ala na maluy sa lekanin, na matalima nin sa mapia, su endaw i nambagi nin, na kanggay sa lekanin na rizki, apia ngin i klasi na rizki. Ikapat, manga pagali ku manga Bangsamoro. Tanda bun, sia nin mana, na tanda sa amengka lu kanu taw i nia ba na, ya nin mana kalinian nin su Allahu Ta'ala malu sa lekanin na nia. Mahabbatu kalamillahi ta'ala wal inshighalu bitilawatihi wa tadabburih. Na su kalini sa kanu kadtalu nu Allahu Ta'ala, na endu kapagangga, ya nin mana enggan sa umunan sa uras, bitilawatihi, su kabatia lun, na endu kapamikil sa kanu mana nin. Ngin i nia ba? Ngin i pedtalun ba nia kalini sa kanu kadtalu nu Allahu Ta'ala? Nia ba i Qur'an. Qur'an ba nia, manga pagali ku manga Bangsamoro, na kalamullah. Kadtalu nu Allahu Ta'ala namba. Na ya dait kanu taw na upama ka di nengka kalinian i Qur'an, na iganat saguna na training ka i ginawa nengka, peges ka i ginawa nengka sa kalini ka. Kalini ka ka ped ba nia ba amengka maaden sa leka i san sa pusu nengka nia kalini nengka sa kanu kadtalu nu Allahu Ta'ala. Na endu labi pan amengka, ya nin mana na enggan nengka sa uras sa kapangagian nengka, sa panun i kabatia nengka lun, endu kapamikil nengka sa kanu mana nin, na ya nin mana na tanda sa pakatutu sa lu sa leka su lini kanu Allahu Ta'ala. Kagina kadtalu nin mismu. Kadtalu nin mismu, na ndanta pan mambu mangka ilay nu rengka, nia ba i Qur'an a nia, na tidtu-tidtu i nia, nia den ba, manga pagali ku manga Bangsamoro, pinakamasla, ped a pinakamasla sa langun kanu limu nu Allahu Ta'ala sa lekitanu. Na nia ba Qur'an a nia. Ka da nakalepengun lun a limu nu Allahu Ta'ala. Ka nia sa Qur'an a nia den ba su kumplitu a manga pangitaban sa kandunia na endu kapagakhirat. Fala hubba lillahi ma'a hijri kalami. Dala kabenal u pedtalun a maya kalinian nin su Allahu Ta'ala, inunta bu na ya nin mana pedtangkan nin su Qur'an ka ya nin mana di nin kalinian su Qur'an. Ipeliu ta dikena ya nin mana amengka maya su taw antu a di ged pakabatia sa Qur'an. Taman sa di pan makabatia. Ugaid a su pusu nin na kalinian nin a benal Qur'an anan. Ugaid a aden antu di nin pakasalet. Na ugaid a pakapasen nin muna, manga pagali ku manga Bangsamoro, i panun i kasalet nin lun mangagi. Apia ngin a ukit, apia matua den. Kagina endu sekanin makakua sa kanu upama na limu nu Allahu Ta'ala. Wala hubba lillahi ma'a adami taladzudzi bitilawati. Da pan dikena pambenal a tidtu a kalinian nengka su Allahu Ta'ala amengka ya nin mana na di nengka magedam su kapia nu pedtalun antu a kabatia sa Qur'an. Na endu su upama na mana magedam ke mapia manggiginawa nengka amengka mapakikineg nengka su Qur'an sia kanu kabatia lun. Sa maya nia na ya nengka sa nia ba nangaulian nia. Na dikena panangaulia ba na kapia su nangauna den. Na upama ka pendakwa su taw, na paya namba pembatia bu su Qur'an. Na pakikinegen a namba dikena na Muslim, na amengka ya nengka batian lun i dikena Qur'an, na mana di ged kuana makadengen. Mana su kuana da bun ged ngguan, ugaid amengka Qur'an, na makabatum, makagumaya ba. Makagumaya ba taman san pan antu, su ped a makatui lun nin. Sabap sa kanu kabarakat u Qur'an, manga pagali ku manga Bangsamoro. Kagina nan, na gemanat sa Fatiha taman sa Qul a'udzu birabbin nas, na apia satiman san a harap a nakaliu ka langun a kadtalu nu Allahu Ta'ala. Ya bu anan nanggula, na Qur'an anan amengka pembagen, na telu timan i kaputusan a tidtu-tidtu a bitiala nin. Ikaisa, na sia sa pedtalun a tauhid, ya nin mana akida, panun i kapakaisa-isa kanu Allahu Ta'ala, panun i kapakaisa-isa kanu kasimba kanu Allahu Ta'ala. Ikadua a upama na nadalem lun, na langun a pangitaban, ahkam atawa ka sharia, pangitaban sa kandunia endu kapagakhirat. Ikatelu, na nakaukit sa qasas, ya pedtalun a qasas na istoria, tudtulan kanu manga taw a nauna, na endu su manga taw a presente, na endu su upama na di pan kauma. Na namba sa Qur'an anan. Na namba upama ka puputusen. 30 ka juz. Ya kadakel a surat nin na 114. Na ya dait kanu taw a Muslim, amengka su di pakabatia, na magapas sa makabatia. Na su da man mabenal a langag nin, na magapas sa makalangag. Tatagituanan nin. Ka ilay nu mana. Upama ka pembatian ka i Qur'an nia, papapayumanan tanu kagina perimainen tanu su ginawa tanu ka masiken katawan tanu bun i nia. Ugaid a maut sa maya papegkawalan tanu i ginawa tanu. Katawan tanu i kapembatia sa Qur'an. Na uman i saka harap, saka harap sama sa Qur'anan, na upama na 10 a mapia. Atawa ka maya satiman a mapia, taman sa 10. Taman sa takep-takepen nu laut sa pila pulu. Taman sa takepen nin sa endaw i taman a magaga. Ya nin mana takep-takep. Na ya tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Na su alif lam mim, na dikena tig nin entu satiman bu harf. Ka telu timan a harf i alif lam mim. Alif na saka harf. Lam na saka harf. Su mim na saka harf. Na amengka ilen ka ya nin mana, amengka uman i satiman u saka harf ka 10 mapia na aden 30 nengka. Na ngin i ken nengka lun? Uman kuana pembatian nengka i Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul, qul antu na satiman entu, dua timan a harf entu, qaf endu lam. Huwallahu ahad, ha, waw, puluan a harf. Na ngin i ken nengka lun a kalipuasa leka? Na liu pan su pahala sa kanu kapamikir nengka lun, taman kanu pebban. Na tembu antu manga pagali ku, manga Bangsamoro, ya nin katimbelan. Na ikapat a nia a tanda sa ya nin mana su kalinian nu ulipen su Allahu Ta'ala, lu salkanin su lini nin kanu Allahu Ta'ala, na malu salkanin amengka kalinian nin su kadtalu nu Allahu Ta'ala, ya mana su Qur'an. Ya ba Qur'an a nia pembitialan tanu. Sa maitu na kalinian nin sa kalinian na pusung nin. Matalima na pusung nin sa kalinian nin kagina namba na kadtalu nu Allahu Ta'ala na malu salkanin. Kadtalu nu Allahu Ta'ala minalu salkanin, minalu sa kani ina ama nin. Pagenggay sa langun-langun na manaut matay a rizki nin. Na entu ba i pagenggay lun a kadtalu na entu ba. Na ngin pan, panun antu i ukit a kabatia nin lun, endu upama na kapamikir nin sa kanu mana nin? Na sa maya nia na kasabutan tanu i labi dua bu i, na upama na sama sa kanu ulan nu Ramadan. Na ya nin mana na sia ba sa Ramadan a nia, na dikena ya nin mana i di mapia i kabatia sa Qur'an sa dikena Ramadan, ugaid na nia menem ba su ulan-ulan a Shahrul Qur'an, ulan-ulan na upama na binedtuan sa ulan-ulan nu Qur'an, ulan-ulan nu limu, ulan-ulan nu langun nu enggagaisa, kagina sia ba na su timpu nu bibiag pan su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na uman nenggay na pembaba si Jibril ka pangagi silan sa Qur'an sa kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pepamanduay. Ilay nu lun. Na kagina ka maitu na pangeni-ngenin tanu sa Allahu Ta'ala ipasampay nin salkitanu su ulan-ulan nu Ramadan ka tidtu-tidtu man makaabak sa pahala. Na entu ba. Na ya ikalima manga pagali ku, manga Bangsamoro, a tanda sa ya nin mana na su taw antu na lu salkanin su, ya nin mana lini sa kanu Allahu Ta'ala na malu salkanin. Na nia tig nin a al-qiyamu bil a'malil hasanah wa al-ittisafu bil akhlaqil hamidah. Ya nin katimbelan i nia na kanggalebek sa manga galebek a manga mapia. Uway. Endu ya maitu na kadsipat sa manga palangay a mapia. Su taw a Muslim na tembu pan ka benal, ya nin mana kalinian nin su Allahu Ta'ala, na enggalebek sa galebek a manga mapia. Endu balangay sa palangay a mapia. Kagina dikena benal a taw a pedtalun nin i kalinian nin su Allahu Ta'ala, inunta bu na da galebek nin a manga mapia. Ka ya nin galebek na manga mawag. Uway. Aden pan antu na da menem ka salkanin a galebek a mapia, pinakapia na agama Islam. I manga upama nin. Di edsambayang. Uway. Di manadeka. Uway. Di manupult. Di makapagungaya sa kaped nin. Uway. Di upama na endu lun san. Na maitu pan i palangay. Ka entu su manga galebek a nalabit tanu antu. Na maitu pan i palangay. Ngin i ngala palangay nin? Ya nin palangay mawag i kanggungali nin. Uway, makasemu. Endu tangka na taw. Endu masemu i pagubay nin. Masemu i upama na pakat nin. Ka apia na ba i kapagubay ba nia, na ped den ba nia pedtandan sa ya nin mana su taw na tembu pan ka, ya nin mana na mapia i palangay nin kanu pagubay nin, na ped bun ba namba a tanda sa ya nin mana na kalinian nin su Allahu Ta'ala. Lu salkanin su pedtalun antu a lilini kanu Allahu Ta'ala. Kagina nia ba i pedtalun ba nia kapia na taw, na di man simbul i mawag endu mapia. Tembu pan ka mapia i palangay na taw na upama ka aden pakadtalu malu na mawag a palangay na mbebedu a benal. Ka di simbul i mapia i palangay, mawag i palangay, di. Tembu pan ka mawag menem i palangay, kadtaluan intu sa mawag i palangay nin, na entu ba i majority a galebek nin na mawag i palangay nin. Upama ka aden pakadtalu a mapia, pedu bu a benal. Na di nin intu natampulan nin intu. Sa di nin intu pedtalun sa kapia na palangay. Maitu ba amengka mapia i palangay nin. Na ya nin katatapan upama ka aden pakadtalu malu na mawag na katampulan bun nin intu. Na tembu antu ilay nu ka sia ba sa pagubay. Endu kanabit i pagubay nia, kagina ped i nia pagilayan sa kanu taw. Sa amengka simbit iyan sa kapia na palangay, na tembu pan ka su pagubay nengka na mapia ka lun, na entu ba kagina pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tig nin la yadkhulul jannata man la ya'manu jarahu bawa'iqahu. Di tig nin makaludep sa surga i taw tig nin a Di makatelen i pagubay nin sa lingasa nin. Uway, aden maya ba a pagubayn ka di maka-relax i pagubay nin ka makalingasa. Makalingasa nung ka makalingasa. Aden antu na amengka kuana di makatelen i pagubay nin ka magedeg menem sa upama na walay nin. Aden antu na langun na manga music, endu pamalalis, endu san. Aden pan antu na manga bengel i pakasugat kanu pagubay nin. Aden pan antu na lalayun kagilekan su pagubay nin antu amengka lemiu. Ka aden antu aden manga tau mamakalingasa benal. Ya nin katimbelan na di makatelen, di maka-relax su pagubay nin. Na entu ba na di ba entu makalud sa surga a tau amengka di nin makapa-relax su pagubay nin. Na nia ba pagubay a nia indan kunu kumanan tanu sa paidu na telu timan i klasi na pagubay. Muslim a pagubay, pagali nengka pan. Ya nin mana aden ka pagali nengka sa bansa. Ikadua na Muslim a dikena nengka pagali sa bansa. Ikatelu na dikena Muslim. Na langun antu ba na aden kawagib nin sa leka. Muslim antu aden ka pagali nengka sa bansa, na dua timan i kawagib nin sa leka. A telu timan. Kawagib a kinapagubay, di, dua timan masi kawagib a kinapagubay, endu kawagib a kamuslimin nin, ay ikatelu pan basi, telu timan basi, kawagib u sabap sa kagina pagali kanu sa bansa. Muslim antu a dua timan i kawagib nin sa leka. Kawagib sa kinapagubay, endu su kawagib nin sa kamuslimin, kaislamin. Kapir antu, na satiman bu ka kawagib nin sa kinapagubay bu. Na langun antu ba na isita, na makapa-relax ka langun. Na nia ba manga pagali ku manga Bangsamoro. Katademan tanu i nia ba i pedtalun a nia, kanggalebek sa langun na mapia na ya mapia. Na taman a bibiag pan i tau na pagapasen nin a benal manaut matiwalu. Na pagapasen nin makanggalebek sa mapia. Makapagungaya sa pia. Sa ipeliutan nin, mapia ged i manga kapedsambayang sa lima waktu, langun na kapenggalebek sa manga sunat a manga sambayang, su manga pebpa na manga, upama na kapebpuasa, upama na pakagaga pegkagi su tau gagi, endu su upama sia sa pakamung sa kapendawa, sia sa kapanadeka na nambitiala tanu i apia dikena kapedsadeka i upama na kuletapan ka apia su pamikilan nengka, su galebek nengka, endu su makasunged nengka kanu manga tau sa pantag sa lugat, na sadeka ba entu langun. Apia su kadtalu sa mapia na sadeka. Na panun antu ka di ka makagaga sadeka? Ka ya pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa kanu nambitiala tanu bu nia, khairun nasi anfa'uhum linnas. Ya minuna i kapia nin kanu manga tau, na entain i labi madakel i makangguna nin kanilan. Dikena ya pamagagawan i kawais. Sa seka a tau na wais ka ba na ka di ka malini sa makasunged ka sa kaped nengka. Ka ya nengka pagatalu na seka i upama na wais ka ba. Ka ya mapia a tau na bagu matay na madakel i makatabang nin sa kaped nin. Pamikilan, planu, ungaya, tamuk, lugat, taman kanu salakaw pan. Na entu ba. Na ngin pan i ped. Nia ba i kanggalebek a nia sa pedtalun na mapia. Na madakel ba na maitu ba sa manga bitiala tanu antu. Na maitu bun i kapia na pangay, su kapia nu pangay na di tanu lipatanan, i ped, maugat a benal sa timbangan, sa kanu gay, upama na timbang su tau. Na ped ba nia ba pangay ba nia, maugat a benal sa kanu timbangan nu tau sa kanu katimbang. I kapedtalu na kapia na pangay, kapia na kambibitiala, kapia na kapagawidat sa kaped, di ta makasemu, upama na malimu ta, mayasam ta, upama aden lipunget ta, na di ta ipamahayag, di ta upama na pambuatan, pambenen ta. Ya ipanun i kapedtalu na Muslim. Na entu ba i ikalima antu manga pagali ku manga Bangsamoro. Ikanem. Ikanem. Insya Allah Ta'ala, mapupus tanu bun. Ikanem, tig nin na al-jam'u baina khulusi at-tauhid lillahi ta'ala. Ya maitu na ya nin katimbalan nia na su kasimba nengka sa Allahu Ta'ala na ikhlas. Di ka papedsimbuli. Di ka papedsimbuli sa ya nin maana na aden pan masimba nengka salakaw sa Allahu Ta'ala. Na nia ba manga pagali ku manga Bangsamoro na manembet sa basa importante a benal. Panun antu? Upama langun-langun na galebek nengka, na di ka papedsimbuli sa shirk. Ya nin mapedsakutu ka. Pedsambayang ka, panananggu sa Allahu Ta'ala. Pebpuasa ka, panananggu sa Allahu Ta'ala. Kapegkanduli nengka, na ingati ka. Ngin a kapegkanduli namba, upama na nakasugu sa agama Islam, pakasugat kanu pangitaban nu Allahu Ta'ala. I namba kapegkanduli nengka nan. Upama pegkanduli ka, ngin i pegkandulian nengka ba nan? Uway. Tig nengka pegkanduli ku kagina aden minatay. Na ngintu entu ba? Na kagina ka nia ba i pedtalun a nia lillahi ta'ala. Na ngintu ba, telu gay nin, pitu gay nin, 40 nin, gatusan, langun entu ba dikena lillahi ta'ala entu ba. Endu ka dikena lillahi ta'ala, kagina amengka ilen ka dala maaden entu ba galebek sa kagkanduli a ya mana inisugu ta agama Islam ka niya ba i pedtalun a niya lillahi ta'ala, na pananangu sa Allahu Ta'ala. Na naisita su taw a Muslim, na langun a nggalebeken nin, simba nin sa Allahu Ta'ala, su manga pebban. Apia ngin a langun a klasi na simba, sambayang, puasa, zakat, taman kanu sakupan, na naisita na lillahi ta'ala. Di makatumpuk su dikena upama na salakaw sa kanu Allahu Ta'ala. Ngin i pedtalun a niya papedtumpukan? Aden antu su taw na enggu sia makadalu sekanin, makadalu i wata nin. Na mangeni-ngeni mambu sa Allahu Ta'ala sa pakaulian nu Allahu Ta'ala, ugaid na papedtumpukan nin. Endaw, nggalebek sa galebek a pangeni-ngenian nin i upama entu i sabudtu na. Uway. Mangeni-ngeni sa salakaw sa upama na niya ba na, aden sia ba na kuan, aden sia ba na bugal. Nabugal sa nunuk anan. Manggalebek a setan. Aden antu a pakalamatan nin. Na niya ba ya nin katimbelan i manga pagali ku, manga Bangsamoro, na su kasimba sa Allahu Ta'ala, endaw i upama na kalinian nu Allahu Ta'ala. Sa ya nin maana na di kasimbulan, pampanan, pananangu sa Allahu Ta'ala sa di maaden lun upama na shirk. Ya maitu, na su Muslim tig nin, na tademan nin su Allahu Ta'ala sa uman den waktu, endu tiakapan nin su Allahu Ta'ala sia kanu langun a galebek nin, u ngintu entu ba galebek nin antu pakasugat. Da pakasungkang lun. Kagina niya ba ped a kandiskasan su manga taw a di malite, na tig nin ngintu ka papegkawag i galebek a niya. Na inunta na, ya ku kapegkailay lun na mapia. Ka ngin i kawagan i niya galebek upama. Sia den ba sa maya, upama na, sia sa maya kaganuli sa gay na minatay. Maya panun antu ka papegkawagan, ha? I kapaganuli sa gay na minatay a niya pedsumbali ta, sa upama na sapi, kambing, na pakakan i madakel a taw. Na ya man u pegkorekan, dikena kapegkan i antu manga pagali ku, manga Bangsamoro. Kapenggalebek ka sa galebek antu, endu ka besen kapegganuli ka. Ya nengka kapegganuli antu, na pagingarap ka sa pakakua ka sa pahala a ibalas u Allahu Ta'ala. Serta na masiken ya nengka kapagingarap na makauma i pahala nu sa minatay antu. Na ngintu entu ba na inibetad u Allahu Ta'ala entu ba galebek? Kagina sekanin i pangenggay sa pahala. Dikena seka i pangenggay sa pahala. Ka di makauma i apia ngin i kadakel i sinumbali nengka sa umengka di enggan nu Allahu Ta'ala sa pahala, di. Na di enggan nu Allahu Ta'ala sa pahala ka da intu sia sa kitab. Tembu a niya, niya ba i kuan a niya. Ka namba i pedtalun a al-muwafaqatu lima ja'a bihi syar'. Su kapedsimba sa Allahu Ta'ala na isita makaayun sa kanu inibetad u kitab. Sia sa kapegganuli sa upama na su wata. Na ngin sia sa agama Islam? Pegunen tanu ka asa kasabutan i pedtalun a maya kapaikhlas. Sia i maana, di pasimbulan. Ka lillahi ta'ala. Ngin i ngala sia sa kapegganuli sa wata, akika. I pedtalun a akika, endaw i kinambata sa wata na endaw i kapitu nin gay na sumbalian sa kambing. Upama ka wata mama na dua timan. Wata babay na satiman bu. Umengka kagaga, u di man apia ngga satiman bu. Na endaw i kaganuli u matu, di den ganulian sa uman mauma su kinambata lun antu. Na ngintu ka penggalebek ka sa birthday, endaw nengka kinua i birthday? Endaw nengka kinua, ngin birthday ba na akika namba atawa ka panun? Ya kapenggalebek na uman mauma su kinambata kanu taw. Endaw kinua? Sia kinua sa adat a Kristiano. Ngintu pembalasan kanu Allahu Ta'ala? Di ka nin balasan. Kagina nakaliu ka sa kanu kitab antu inibetad u. Upama na kuan. Na maitu den ba sa upama na manga galebek a manga bid'ah. Maya kapegkanduli sa kanu kinambata kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Balasan kanu Allahu Ta'ala? Di ka nin balasan. Apia ngin i kanggalebek nengka sa manga tudtulan a maya kapanadem sa kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Endu kagina da pagan-paganay lun na da manggalebek u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na da manggalebek u manga sahabat nin. Da nin pan madtalu, ya pamuli ya nin kadtalu na tig nin langun u makabagu sia kanu simba bid'ah. Na panun antu ka seka i upama na umat nin i pangumbal sa upama na leka upama na palatuntunan, leka programa, endaw nengka kinua? Mapantag ka ba na i kapaguinta lun. Endu ngintu, upama di tademan su Nabi Muhammad? Tademan. Dikena bu sa ika-12 sa kanu Rabiul Awal ka uman ya tademi ka bu. Uman ka edsambayang. Apia langun na uras nengka 24 ka uras na panayawat ka temanan ka Nabi Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ka inisugu nin nan, man salla alayya salatan wahidatan. Entain i semalawat sa laki sa makaisa bu, na salawatan nu Allahu Ta'ala maka-10. Na apia ngin a uras nin. Ugaid na lu nengka pangadenan nengka sa, lu nengka sa ika-12 kanu Rabiul Awal ka, endaw nengka kinua intu ba kitab? Endaw nengka kinua? Misag tanu manga pagali ku manga Bangsamoro antu ba. Ya i maana ikanem a niya na maikhlas. Su taw na maikhlas sa tidtu-tidtu su Allahu Ta'ala, ka tanda ba intu sia i maana na kalinian nin su Allahu Ta'ala. Di makaliu sa kanu endaw i inibetad u kitab. Na ikapitu na at-talazzudhu bimunajatillahi azza wa jal, wa afdaluhu qiyamul layl walau birak'atayn. Na ped tig nin a tanda sa lu kanu taw su lini nin kanu Allahu Ta'ala, babay mama, na amaingka ya nin mana na mapia i kananam nin, mapia i upama na magedam nin sia sa kanu kambitiala nin atawa kapangadap nin sa kanu Allahu Ta'ala. Ya pedtalun a munajat a makamana-mana bun, ya nin upama na ipembitiala nengka su Allahu Ta'ala. Ya nin benal pedtalun na sia sa kapedsambayang sa magabi. Uway, katimbang a na peneka benal, da benal manga taw san a pedtalu taw. Ya nin mana na ped ba nia ba tanda sa tamupan ka su taw ka aden ba nia ba sa lekanin na ped a manga tanda, ya nin mana tamupan ka mamisi kagedam nin lun, mapia kagedam nin lun. I nia ba pedtalun a nia kapedsambayang sa magabi sa apia dua ka rakaat bu. Apia dua ka rakaat bu. Na nia, ya liyu-liyu na su sakarakaat a entu ba i tidtu witir nin antu. Upama ipedtindeg nengka su dua ka rakaat, na ulian antu makadsalam ka na itindeg nengka su sakarakaat. Amaingka umanan nengka man na sakamapia pan entu. Na entu ba. Na nia ba na ndadalayaman atawa nia ba katamupan ka, nia ba kakalayaman ka, nia nengka tatapan na apia nengka matagak na maapas nengka bun sa kagina katadman nengka. Na nia ba tamupan ka aden ba nia ba sa taw. Aden manga taw a nakapila pulu ragun i umul nin, na enggu nin kabudsug i, enggu nin kabuni na da natagak sa lekanin apia sa gay bu sa nia ba galebek. Na ya ped a ukit sia, na upama ka kagaga nengka ya mapia benal, na sia den sa kanu ba den sa telu bad su magabi na sia kanu last na ikasabad lun. Ya nin mana upama igamanat sa manga ibatan ka manga ayaw na, san sa lekitanu nan. Na taman sa di mauma i pagiar. Na aden antu a ukit nin, asal di ka kapasangan, na ibatan ka manga 10, upama na sakoras bu i masama kanu kabang, na gedam ka endu ba pagabdas ka, na lu ka ba tabu i kapedsambayang antu, sa entu ba i timbang nin a makamana-mana ipangadapan ka su Allahu Ta'ala. Uway. Na entu ba tamupan ka su taw ka aden ba entu sa lekanin, ya nin mana na mamis, mapia i kagedam nin sa entu ba ukit, na ya nin mana ped ba entu a tanda sa lu sa lekanin su pedtalun antu a kalini nin kanu Allahu Ta'ala. Sa tana nia ba i tagun sa ginawa, i nia ba na aden isa gay a nauma nu Jibril, su Jabarail tig iyan, malaikat a Jabarail su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nauma ni Jabarail atawa ka si Jibril su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya nin pidtalu tig nin, ya Muhammad, hi tig nin Muhammad, ahbib man syi'ta, kalini ka tig nin su entain i kalinian nengka, upama na kagahanan nengka, kalinian nengka, fa innaka mufariquh, kagina tig nin seka na matagak nengka bu mentu ba. Tembu antu kalini ka. Wa'mal ma syi'ta, na endu nggalebek ka tig nin endaw i kalinian nengka nggalebek, asal dikena man pakaliu sa kanu pangitaban nu agama Islam. Ya nin mana mapamakuti ka. Kanggalebek nengka sa kanu endaw i kalinian nengka penggalebek a mapia, fa innaka majziyun bih, kagina seka tig nin na kabalasan ka. Wa ish ma syi'ta, ipaguyag ka sa endaw i kalinian nengka upama na kapaguyag. Sia bun sa kanu ludep u limit u agama Islam, fa innaka mayyitun, kagina seka tig nin na matay ka bun. Wa'lam, tuntay ka tig nin, anna syarafal mu'mini, sabenal-benal kanu ped tig nin a upama pangkatan nu mu'min sa ya nin mana tanda sa kapulu nin, kakua nin sa pangkatan a mapulu, na qiyamuhu al-lail. Na amaingka qiyamul lail sekanin, ya nin mana tahajjud sekanin, sambayang sekanin sa magabi, namba sa magan mapita nan. Wa izzuhu istighna'uhu anin nas, ya nin mana kapulu, tanda sa mapulu su taw antu na amaingka di sekanin magingarap sia kanu manga taw sa ya nin mana katatapan a mamangeni. Na nia ba kagina ka maitu, na ya pan ped na pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su dalem u magabi ba nia, na aden sia ba uras a katabu, entain i makatabu lun a taw a Muslim, na mangeni-ngeni sa Allahu Ta'ala sa mapia, na sa magidsan bun i mapia sa dunia endu akhirat, na ipagenggay nu Allahu Ta'ala sa lekanin. Na aden pan hadis a tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pembaba su Allahu Ta'ala sa kanu endaw i dait a makadait sa lekanin kanu kapembaba nin sa uman ikatelu ka bad kanu magabi. Sa tig nin, entain tig nin i pangeni ka enggan ku. Entain tig nin i papagampun sa kabaradusan ka ampunen ku. Ilay nu ba, na kagina ka maitu, na nia ba na ndadalayaman a taw a Muslim babay mama i nia ba pedtalun a nia kapedsambayang sia sa magan mapita, sa pinakamenus na entu ba dua ka rakaat, na ikatelu nin. Na upama ka ya nengka magaga i sakarakaat bu, kapakay bun. Ugaid a kuana, paidu bun antu i kapakay bun. Upama ka kasimpitan ka na uras. Na dikena nin mana i ya kuana me uman alaw na kagedam ka antu kapasang ka. Ya kaangka, na antu magan den, mauma i kuana. Tapi manga 30 ka minutos bu i kauma na pagiaran antu na pinakay bun nu manga ulama intu basta na kuyug bun sa kanu pedtalun a qiyamul lail. Kagina taman sa ya nin pidtalu na taman a di pan mauma i pagiar. Na ikawalu, manga pagali ku manga Bangsamoro, tanda sa kanu taw sa ya nin mana lu sa lekanin su pedtalun a lilini nin kanu Allahu Ta'ala na malu sa lekanin. Na amengka su taw antu ka mapia i kananam nin sa kanu kapaginugut sa kanu Allahu Ta'ala. Ya nin mana su langun nu manga galebek a inugut sa kanu Allahu Ta'ala. Ha? Na mapia i kananam nin amengka nggalebeken nin. Maitu bun na ya nin makatagu sa ginawa na entu ba na pamakutan bu intu. Kagina amengka matay bu antu na da den. Na nia ba na ped bun ba nia ba, amengka maaden kanu taw nia ba, makadalem sia kanu pusung nin i maya ba a nggalebeken nin a galebek a inugut, ya nin manga upama na sambayang, puasa, endu su manga kapanadeka, endu su kapamelimu kanu taw, na tamu pan ka mamisi i kagedam nin lun, ya pedtalun antu mamisa, uman entu ba kanggalebek sa entu ba tig nin alhamdulillah. Mana maka-relax i manga ginawa nin. Na tanda ba intu sa ya nin mana lu sa lekanin su lini kanu Allahu Ta'ala. Ugaid tamu pan manem ka matag nin penggalebeken su manga inugut antu a kaukit sa sakit a ginawa. Ka aden maya ba taw. Aden maya ba taw. Upama matag penggalebek sa ka manga simba na aden antu a kadapi ka leges bu. Uway, pakaunut tu sa kadakelan na masakit i ginawa nin kanu kuana. Aden manga pan a manga upama nin, upama ka nag-imam su pag-imam, na napakaindu bu sa paidu sa kinabatia su imam, na aden antu a kaman. Ka su embaba kukut. Tu pan endaw i kinadsalama sa gambet nin bu kagina matag pedsambayang na dikena upama na entu i kasugat a ginawa nin. Aden pan antu a, aden kangatun, manga pagali ku manga Bangsamoro, ngin i kangalimud a madakel benal. Na aden antu a pakadsambayang su taw, aden katun maya ba. Di ta katawan sa saguna nia, tabia ka, su paganay, da bun makapagibdas. Da bun makapagibdas, minunut tanu sa manga taw antu. Kagina tig nin kasipatan ta. Meta gid di kata pedsambayang. Na entu ba taw, ka makabinta ba entu ba, na ngintu mapanginam ka ba entu sa mamisi, upama na kapaginugut sa Allahu Ta'ala? O dikena mamisi ka mapamayabit nin pan. Tig nin namba pembitialan, pedtandang ku, da bun nakakaka pun i gay ba na namuli. Na taw pan ka maitu ba taw. Na na'udzubillah, leminung tanu sa Allahu Ta'ala, ya nin mana na upama na ndadalem, ka mawatan pan a benal. Na nia ba. Uway, nia ba, kagina ka maitu na ndadalem, na tondan tanu ka taw. Na bukayam bun, amengka su pag-imam mambu malendu a benal. Ka da den bun i na pinaingatan bun nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam i kapag-imam na titinangkan. Kagina tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amengka tig nin ka mag-imam su isa sa lekanu, falyukhaffif. Na di nin tig nin pakalendu, di nin pakapasangen. Sa pakaugatan nin kagina aden tig nin sa lekanin i pakasita, aden antu a pakatitilu, aden antu a manga ubaya di makating sa maugat. Ugaid a entu na sia bu intu sa kuana, ugaid a amengka ya nin sipat u taw katawan mapajengay maitu i sipat nin, dikena ya nin mana kasemu, ka aden sabap nin. Ugaid a amengka masakit i ginawa nengka sa kanu kuana, taman sa binawi pan nu agama Islam i su taw a matag nin penggalebeken su agama Islam, makasakit bun i ginawa nin, na makabatal sa ka-Islam nin. Kagina mambu matag kapagagama di pakalila i pusung nengka. Entu ba, kagina ka maitu, na entu ba. Ikawalu antu, na ya nin mana na mamisi, atawa ka mapia i kagedam u taw sa kanu kapaginugut sa Allahu Ta'ala, maitu na ped den su kadsambayang. Ibarat kanu kadsambayang, taman kanu manga salakaw pan. Na ustu mambu, upama ka su taw aden sa lekanin su lini kanu Allahu Ta'ala na basta makanggalebek sa mapia a, aden antu nakadserbisu sa kanu manga taw, na mamisi i kagedam nin, tig nin alhamdulillah, ka mapia pan ka nasuat a umul ku pun i nia ba. Udi na nakadsambayang. Kapamakutan ku tig nin i manga simba nia sa Allahu Ta'ala nia ba. Nakamung sa jihad, nakamung sa kinapaninindeg, nakamung sa kapendakwa, nakamung sa kapeblepat sa kanu agama Islam. Ka ped den i nia a masela benal i pahala nin na su kapeblepat sa kanu agama Islam kagina apia minatay su taw, na san sa bengi na pakauma, di katabed su pahala nin. Kagina ka maitu, na tembu antu, su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya nin kadtalu, amengka sia sa kadsambayang na tig nin, "Ya Bilal," i tig nin, Bilal. Ngin su muadzin antu, ngin su patatawag nin sa bang, "Bilal," tig nin, "aqimis salah." Itindeg ka tig nin i sambayang, kamat ka. "Arihna biha," ka endu pa-relax kami pan tig nin. Ya nin term sa kapedsambayang a pa-relaxen. Amengka sekitanu i mapaukan a edsambayang, dikena relax intu. Ka tig nin, lebu menem ba i nia ba kapagimam a taw. Na su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amengka malini sa maka-relax, na tig nin, "Bilal, kamat ka," tig nin. Ha? Ka edsambayang tanu, ka endu ta paka-relax. Kagina ya mana mamisa benal kagedam nin sa kapedsambayang antu. Dikena mana su ped a manga kadtalu nu manga patatalu, na maya dikena arihna biha, patelen kami sa sabap sa sambayang ka, arihna minha. Patelen kami sa, po kami sa sambayang, na ka dikena inan pakapatelen sa kuana, su ped a upama na manga sumpalit. Na entu ba su kasimba sa Allahu Ta'ala na mamis i kagedam nu taw antu upama na tidtu-tidtu aden sa lekanin su inugut nu Allahu Ta'ala. Sa apia ngin a simba, makapuasa, na endaw i kabuka nin, na mapia benal i ginawa nin ka tig nin, alhamdulillah, aden man naka-safety ta. Nakapanadeka, maitu ba nakatabang kanu manga taw, maitu ba. U nakabangay sa mapia, na maitu ba ka langun antu na kasigurado nin i kaugatan na timbangan nin sa Allahu Ta'ala entu, amayka masuled i mauli. Sigurado na pebpatay sekanin. Ikasiaw, manga pagali ku manga Bangsamoro, na tanda sa ya nin mana su taw na lu sa lekanin su pedtalun antu, ya nin mana lini sa kanu Allahu Ta'ala malu sa lekanin. Na tig nin al-ihsasu bil hasrati wal asa inda fawati at-ta'ati aw tarkiha. Na magedam nin i malidu i ginawa nin amengka aden a lipus a ukit a simba, udi na maya ukit a penggalebeken a mapia a inugut nu Allahu Ta'ala. Na kasayangan. Amengka nalipus sekanin na kasayangan. Na tu pan ka mamba a taw, ka magedam nin sia sa kanu pusung nin i mamba na ya nin mana na aden lu sa lekanin su pedtalun antu a lini sa kanu Allahu Ta'ala. Ugaid na amain manem ka ya nin magedam a tig nin alhamdulillah ka kinamamatan sian, da tanu kuana. Alhamdulillah ka upama na nakapasad tahajjud anan be. Upama na pakapuka benal, uway, entu di nin papakikineg. Uway, alhamdulillah ka da tanu makamung. Ha? Na tu pan ka maitu ba, ya nin mana da lu sa lekanin su pedtalun antu a kalini kanu Allahu Ta'ala. Enduken? Nia ba, pedtalun ba nia kagedam. Sa ya magedam nu taw kasayangan. Taman sa malidu i ginawa nin amengka malipus sa lekanin su simba. Na ilay ka su, amengka su taw antu malini, kalinian nin su Allahu Ta'ala malu sa lekanin. Ha? Na amengka di makagedam sa sambayang, ibetad ka subuh. Ha? Na menengka sa lekanin i upama na malidu. Malidu i ginawa nin. Endu upama na masuketungan a benal. Uway, na endu mana nasakitan i pusung nin. Sa endu menengka be upama na natantuan a benal. Na nia nin be nia ba manga dalil. Na nia, su manga taw a nangauna, ikaisa sia ba na si bedtun sa Hatim al-Asam. Nalipus sa lekanin i waktu na asar. Ka da makadsambayang sa jamaah, entu ba a mama. Nakatawan nin a nanggula nin, enggu su maitu ba, na ya nin pinggula na minayan sekanin lu sa kanu walay nin. Minuli lu kanu walay nin. Na paguliang sekanin. Minuliang su entu ba a mama, si Hatim antu. Taman sa kagina ya nin kinuliang na nalipus sa lekanin su sambayang antu sa da makadsambayang sa jamaah. Inunta nakadsambayang lu sa walay. Na tidtu a kinuliang. Ikaisa entu. Ikadua, na si Nafi'. Nakabpun kani Nafi'. Tudtulan sa kani Ibni Umar manem i nia, si Ibni Umar. Na nalipus sa lekanin i waktu na Isya ka da makadsambayang. Na ya pinggula ni Ibni Umar, enggu su da makadsambayang sa Isya, na lu nin nadsambayangan sa walay su sambayang antu a Isya na da tulug sekanin taman sa kinagkapita. Ka makin nin pidtahajjudan taman su manga gabi antu kagina entu ba i inigamut nin lun sa kinalidu na ginawa nin sa kanu kinatagak sa lekanin sa kanu kinadsambayang sa Isya sa jamaah. Na si Umar bin Khattab radiyallahu anhu, na napanudtul i sekanin kun na isa a gay a natagak sa lekanin su asar. Da nin kadsambayang sa jamaah. Jamaah bu. Iya, lu sa masgit. Na ya nin pinggula na nadeka sekanin si Umar antu sa lupa. Upama na inipanadeka nin su lupa, inalagan su lupa ba antu, ya nin alaga na 100,000 ka dirham i alaga nin, i kangudan. Na nia ba, ya point a nia a bitiala, ya nin mana, na su taw antu a tidtu-tidtu a lu sa lekanin su lini nin kanu Allahu Ta'ala, na tabu pan ka magedam nin, mailay nengka i kasayangan a benal. Masuk mana badsa lu kanu pusung nin i amengka aden malipus sa lekanin a galebekan a mapia a da makamung lun. Nia be manga upama nia, kinalipus a manga waktu bu a nia. Na ngin i kailay nengka aden antu a di pakamung kanu mapia a manga galebek, kapedsupport sa kanu da'wa, kapedsupport sa aden antu a pedtatabangan, sa panggan sa sadaka, pedtabangan a mapia a galebek, na da makamung, na malidu i ginawa nin. Taman kanu manga salakaw pan na madakel benal i manga embalangan. Ika-10, manga pagali ku manga Bangsamoro, kagina kapupus i uras tanu a nia. Tanda nu taw antu sa ya nin mana na lu sa lekanin su lini nin kanu Allahu Ta'ala na malu sa lekanin, na tig nin al-ghairatu ala maharimillahi idha ntuhikat. Ya nin mana na amaingka madtapadul su manga galebekan antu iniharam u Allahu Ta'ala ka matalepas, na makapangalikud sekanin. Ya nin mana masakit i ginawa nin. Upama na idsabek nin. Ngin i namba upama nin, ngin a explain niya ba. Tig nin, wa hazina al-qalbu li sha'air idha hudirat. Amaingka tig nengka di manggalebek su manga inisugu nu Allahu Ta'ala ka, ya nin mana tagaken, na malidu i ginawa na pusung nin. Endu malidu i ginawa nin amaingka su manga mungkarat, su manga inisapal u agama Islam a makabepat sa ya nin mana gadakel. Na mapagitung nin endu malidu i ginawa nin. Maitu bun a gagaget i pusung nin amaingka su manga pangitaban nu Allahu Ta'ala na kapanibaban sa ya nin mana na upama na makuan na su manga pangitaban antu inibetad nu Allahu Ta'ala, matalesak. Na maitu ba i sipat nin na masakit i ginawa nin, endu di mapia i ginawa nin. Na su mu'min, na kagina su mu'min na tidtu-tidtu na ya nin kalinian kanu manga taw na endaw i kalinian nin kanu ginawa nin. Na di nin kalinian i di manem kalinian u upama na ginawa nin. Na tembu antu, entu ba i ika-10 antu na ya nin mana, na ya nin katimbayan na su taw antu, lu salkanin su pedtalun a lilini nin kanu Allahu Ta'ala, na entu ba i katimbayan i idsabek nin sa matalepas endu upama na madtapadul su manga pangitaban nu Allahu Ta'ala sa ya nin mana masulang. Ka malidu i ginawa nin endu kaitungan, endu upama na masela benal sa ginawa nin i kapagitung nin sa panun antu i kasolve lun. Dikena mana su pedtalun antu a dalilini nin kanu Allahu Ta'ala sa tig a basa Arab a khali wali. Padtarikan menem. Da bu kita san. Na dikena maitu. Na kagina ka maitu manga pagali ku manga Bangsamoro, na masiken ustu nin antu. Entu ba 10 timan na pamili tanu, inisulat u manga ulama, pakadsugata bun sa kanu manga dalil nin, manga tanda sa ya nin mana na tagupan ka aden kanu taw i niya ba, aden kanu ulipen, ya tanu kahanda sa ulipen niya su manusia, babay mama, na ya nin mana lu salkanin su lilini nin sa kanu Allahu Ta'ala na malu salkanin. Na kagina ka maitu, na sia tanu ba taman, kagina nauma su uras tanu, pamaasan kanu nu Allahu Ta'ala sa kanu manga suled ku, manga ali ku, sa kanu niya a kapamakikineg lu sa kanu manga muhadara tanu, pangenin tanu sa Allahu Ta'ala pamaasan tanu langun sa dunya akhirat, na endu maitu bun a pamaasan nu Allahu Ta'ala su manga pagali ku manga babay a pegkapet sa kanu United Women's. Na kagina ka maitu na papayumanay tanu sa mauma niya padian, gay na Ahad endu Isnin sa bagun a mawdu. Sia bu taman, wa shukran lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.